Qırımda ukrain radio yayınlavı keñleşe. Şimdi işğal etilgen yarımadanıñ bir çoq şeerinde Qırım. Aqiqat Radiosını eşitmege mümkün. Onıñ signalı Qırımnıñ şimaliy qısmını ve esas avto yollarını qaplay. Bunı Ukraina haber siyaseti nazirliginiñ temsilcileri bildire. Hatırlatalar, evel Meydan radiosını yayınlavını yañarttı. Ve Hayat qırımtatar radiostantsiyası işlep başladı. Bunıñ ile Kreml teşviqatı ile küreşecek ukrain telekanallarınıñ işlep başlaycağı planlaştırıla. Що наш моніторинг показує, що російська пропаганда Nezaret etkenimiz şunı köstere ki, Rusiye teşviqatı tek ukrainler ve Ukrainanı devlet, til, kimlik ceetinden itibardan tüşürmek içün kütleviy ve miqyaslı kampaniyalarnı keçirmey de. Aynı sırada işğal etilgen Qırımdaki areketleri neticesinde Qırımdan köçip kelgen er kes, faaller, şu sırada qırımtatarlar da qaçaq ve satqın ola. Ukrainanıñ Qırım aqqında unutqanı ve onıñ ile bağlı problemlerni al etip olamağanı köstereler.